Шу марша догӀийла. Вай дуьххьарлера урокаха пхиалгӀа дакъа дӀадолор ду. Бисмиллахир-рахманир-рахим. IP адрес таханлерчу дийнахь и йоцург кхин протокол ю аьлла ца хета суна интернет юккъахь лелош, клиенташна адрес хӀоттош. Вай адресат сервере зӀе тасадалахьа, вай хьоста IP сервере IP тӀекхача еза. Телефон тухуш санна гаргара бахьийта-кх вай цунна, TCP юккъахь вай дийцича санна. И IP вайна телефон номер санна ю интернет юккъахь. Азматтина юккъахь лелаш ерг данни ю. Шуна хӀокху сурт юккъахь ма-гарра, IP адрес диъ декъе екъна ю. И номерш ю, и иштта екъарах хьан кӀорга Ӏилма ду. IP адрес кхетам чӀогӀа эшаш бу вайн. Нагахь санна цунна тӀаьхьа ца кхиахь, тӀейогӀу урокаш хала хир ду тӀаьхьакхиа. Цундела ас цунна шайн цхьа урок хӀоттийна. Кеста цунна тӀекхочур ду вай, кӀоргера деталаш йийцур ю вай цунна. ТӀаккха вай кхоалгӀа чкъор лакхара болх хӀун бу элира, уггар дика некъ харжар. И уггар дика некъ харжар IP царний хуьлуш процесс ю. Кхин цхьа хӀума дагахь дита, IP адрес вай логический адрес ю аьлла билгалъяккхар. MAC адрес физический адрес ду элира вай. Цунах физический алар бахьана хӀун ду? ХӀуъа интернет юккъахьа, хӀуъа аппарат елахь, шайн къастийна цунах тара а доцуш хӀокху дуьне тӀехь адрес ду хӀоттийна. Цунах олу MAC адрес. Муьлхха компьютер хилла, ноутбук хилла, мобильный хилла, телевизор хилла, оцу ша йолу аппаратийн шина MAC адрес ду, нагахь санна интернет чу вала карта елахь цу чохь, Wi-Fi хилла и, сарболу карта хилла и. ТӀаккха тидам бейш, и номерш юккъахь элпаш ма ду вай. И хӀун ду и элпаш? MAC адрес номерш дӀахӀоттаяра, вай юккъахь лелаш йолу номерш яц, вайна йовзуш йолу. Вайна йовзуш йолу номерш иттанний даккхаллаш ю. 1, 10, 100, 1000, иштта кхийдӀа. MAC адрес номерша гексадецимал номерийн системах хӀоттийна ю. Гексадецимал ингалсский дош ду. Эрсийн маттахь шуна ма-гарра, и сурт юккъахьа цхьа еха цӀе ю и, суна и нийса еша а ца ло, амма цунна маьӀна хӀун ду аьлча, 6, 10 вовшахтохча 16. 16 даккхаллаш ю ала йиш ю-кх вай. 0 тӀера дӀайолало иш, вай йовза номерш санна, 9 тӀекхаччалц. ТӀаккха 10-гӀа номерах A олу, 11-гӀа номерах B олу, ингалсский маттахь ду шуна хӀорш. Иштта кхийдӀа. Хьан жиммал корта хьовзовш ю иш, амма вайна цхьа дика и кхетамах дукха пайда ца болу цкъачунна. И MAC адрес номер иштта ю аьлла кхеччхьана тоъуш ду. Кхано тӀехь дика хан еза вайна цу тӀекхача, иш эша а мега вайна, тӀаккха кхин кӀоргера йийцур ю вай. ТӀаьхьаре вай IP санна MAC адрес дӀахӀотту, хӀокхахьа хьоста MAC а хуьлу, вай клиентийн MAC, адресатийн MAC а хуьлу, вай серверийн MAC. Логический адрес муха хуьлу, физический адрес муха хуьлу, и билгалдо-кх вай хӀинца. Масала, Мухьаммад гӀалахь Ӏаш ву, цхьана квартира чохь. Цуьнан адрес хӀун ю аьлча, город Грозный, Аслан улица, дом номер 15, квартира номер 10. Мухьаммад хӀусам IP адрес ю. Некъ, гӀишло, квартира номерш цуьнан MAC адрес ю. ХӀинца Мухьаммадо квартира хийций шайн, масала, Аргонехь кхин квартира чу вели и. ГӀалахь йолу квартира адрес хийцалой ца ло, ша ма яра латтар ю и. ГӀишло номер 15, квартира номер 10, и вай MAC адрес ю. Цкъа а хийца ца ло. Амма квартира цӀе хьалха Мухьаммад квартира яра, Мухьаммад хӀусам. И чуьра араволчу, масала, Турпал чу вели, Турпал квартира хили и. И вай IP адрес ю, логический. Миччу хенахь хийцаяла латам бу. ТӀаккха вай хьалха йийцина масал тӀе а товжина дийцахь вай, и телефон номерш IP ю элира вай, тӀаккха вай MAC хӀун хуьлу цигахь? И вай карахь йолу мобильный хуьлу. ХӀора мобильна IMEI бохуш номер ю. Масала, мобильный гаранти эцу номерах кхоттина хуьлу. И номер цкъа а хийцалуш яц, и телефон чохь. Ши телефон яц хӀокху дуьне тӀехь цхьатера и номер йолуш, иштта санна хуьлу MAC адрес. Нагахь санна вайна и номер хийца дагадеи, вай и сим-карта кхоссий дӀа а яхийти, кхин керла номер эца. ТӀаккха хӀоккхахь вай мобильный IMEI код хийца ца ло, амма вай номер хийцаели, и IP адресах тера хӀума ду. Нагахь санна вай мобильный йийхи, вай я, масалан, вахьа кхетта кегъели, вай мобильный хийцар ю, амма вай номер хийцалур яц, вай хилла сим-карта керла мобильный чу йоккхур ю вай, хӀоккхахь вай MAC адрес хийцало, IP адрес хийца ца ло. LLC MAC. ШолгӀа чӀор шина дакъе декъ ду. LLC дакъа, MAC дакъа. LLC дакъа кхоалгӀа чӀоран чуьра информацих интерес ю. MAC дакъа бухахь долу физически чӀоран интерес ю. ХӀара кхин башха хӀокху Ӏилман юккъахь дукха гур долуш хӀума дац, амма долуш долу дела юккъос леара суна шуна йовзийта. ХӀинца хӀара сурт кечдар бахьана хӀун ду аьлча, шуьга гайта леара суна, модуль OSI мичахь болх бо. Цхьа кхочуш интернет зӀе хьалаций вай? Шуна ма-гарра, хӀокху сурт юккъахь мел боккха гӀулч юкъайогӀуш ю OSI модуль. Мел йолу аппаратийн интернет чухьа эцу модулаха чекхъяла езаш ю. Баркалла шуна, юха жимӀин кхочушйийр ю вай урокаш.